Jadi imam, mentang-mentang hafal Al-Quran, kada begaduh makmum. Rakaat pertama surah Kahfi. Hafal pang. Nang di belakang ini ada nang darah tinggi, ada nang selesmaan, ada nang hanyar kehilangan ayam. Kita mentang-mentang mementingkan diri sendiri, rakaat pertama surah Kahfi. Memujilah orang lawan kita. Wah, haratnya inya tu jar, hafal Quran. Wah, bagusnya bacaan. Amun nah orang memuji, kira-kira nang selesmaan bangsat ja selesmaan. Nang darah tinggi pulang bungulnya ai, habis terlambat makan obat kaini. Nang kehilangan ayam, nah, kada mendangarakan nang surah Kahfi tadi. Ayam unda ni di mana? Jaka pang memuji kita mengaji, jaka pang memuji kita hafal surah Kahfi, kada. Nah, termasuk nih nah, ulun memohon kada usah dijulungi amplop, lapah menyambati. Nah, berapa buting ngarannya nah. Sudah ulun padahakan, pian hadir ja, pian datang ja. Hah? Pokoknya nang ulun bacakan tahlil sagan nang mati-mati, mulai zaman Nabi Adam sampai zaman Adam Malik. Bujuran. Nang hadir kah? Datang ke sini, abah ikam mati, dapat pahalanya. Mama ikam mati, dapat pahalanya. Nang kada hadir pang, kita hadiahi jua. Man la zaira wa la dzakira lahum. Orang yang kada pernah diziarahi seumur hidup, kita kirimi pahala. Wa la dzakira, kadada tasambat dari mulai sidin mati sampai wayah ini nah, kadada tasambat summa ila ruhi, summa ila ruhi, dibari jua pahala. Lah, jadi jamaah sekalian, amunnya pian handak membari ulun duit, bari ja, kada apa-apa. Tapi kada harus kaya itu nah. Bujuran. Bujuran pian datang aja. Bujuran, ulun kada handak ngalihakan pian. Pokoknya santai aja tah. Datang, duduk, tuntung pengajian, betahlil, selesai. Tahlilnya pang, muslimin, muslimat. Nah, wala zaira, wala dzakira, abah-abah kami, ya Allah, terbuat. Dan urang yang sampai ke atas, abah kita, kai kita, datu kita. Menyambati ngitu lapah. Lawan kita kada tahu jua ngaran datu. Lah, ingatakan jamaah lah. Bukan ulun artinya maanggap kada bujur gawian pian, tapi kada papa, bujuran nah. Nah, kalau pian handak keluar duit jua, misal nih, kadada menjulung lawan ulun atau kada kawa menjulung lawan ulun, kada papa. Pian bulik tu nah, kiau urang. Singgahakan di warung. Eh, sini tuh, napa? Gratis. Tuh, di muka masigit ada urang bejualan nasi. Nah, wong ngalabiu. Bujuran, bujuran nah, demi Allah. Demi Allah. Lah. Kada apa-apa, pokoknya ini berapa buting nah. Kena timbul tefitnah, aku nih menyambati, eh, maka unda menjulung amplop jar. Kenapa guru kada menyambat? Kada sampai ke amplop unda jar. Nah, camuh pulang. Pokoknya kada apa-apa ikam. Aku tuh betasmiah jua. Jaku tulis ngaran serta binnya, kada usah baamplop-amplopan, ikam bawa anak, bawa ngaran. Betasmiah kada bawa anak, siapa nang kutasmiahi? Lah, betasmiah bawa anak, ngarannya kadada, betakun pulang malar waktu, siapa ngarannya? Danu ngarannya ngalih kunyambat. Jadi mun sudah betulis tu kan nah, mbah tu dibantu bubuhannya pulang. Bila warna ini lalakian, bila warna ini bebinian. Nah, jadi aku tuh bila melihat warna sama itu ki, ya Allah. Padahal kada tahu ngaran urang tuh siapa lagi. Kenapa? Warna yang bicara. Dimudahkan. Lah, anu jar, betasmiah di wadah guru tuh harus larang bayarannya, bungulinya. Ndak ada bebayaran. Lah, ingatakan. Kada apa, kada usah gin di amplop. Mun handak memberi aku jua. Mun dasar rezekiku kada ke lain, tapi mun kada rezekiku dapat urang lain. Bawai kawan makanan tuh di warung. Nah, handak membari aku nih misal 250 ribu, awal nah sini makan apa? Pentol. Sampai pahalanya kada abah ikam, bujuran. Lah, ingatakan. Apalagi nang sing duitan jua. Handak beamplop-amplop jua. Amplopnya aja ada, duitnya dada. Nah, dari awal dulu sudah aku di Masigit Jami itu sempat menyambat summa ila ruhi, summa ila ruhi, parak 100. Tepanjang summa ila ruhinya dari baca kitabnya. Nah. Summa ila ruhi, summa ila ruhi, summa ila ruhi, summa. Dan ngarannya tuh apa-apakah ngarannya nah, Utuh Longor dan macam-macam. Jadi asa ngalih jua menyambat. Tapi hari ini terakhir kunyambat kena. Kada apa-apa, kada usah sambatan kita. Oke, ikam hadir ja. Niat ikam pokoknya, ikam kada berniat, aku nang berniat mahadiahi mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Imbah itu pulang seluruh umat Nabi Adam, seluruh umat Nabi Nuh kita hadiahi. Kayapa tuh jar malaikat membagi? Bisa ai. Itu nang mati mulai jaman Nabi Adam ja kita hadiahi, apalagi nang mati zaman Nabi kita. Tenang aja ikam. Setiap kali majelis, aku berusaha betahlil seadanya. 10 kali betahlil urangnya 10.000, berapa? 10 kali 10.000. Berapa? Berapa? Lakasi. 10.000 kali 10. 100 lah. 100.000 lah. Urang betahlil 70.000 kali. Maka dihadiahkan kepada nang mati, beberkat nang mati bisa dilepaskan dari adab. Ini aku 10 aja 100.000. Di seronganan 70.000, tapacul gigi palsu. Menuntungakan 70.000. Nah, apalagi lebih pada 10. 10 kali ja gin berapa ribu kita dapat tahlil, hadiahkan tiap malam Jumat, tiap kali pengajian ku hadiahkan. Ayo ja. Nah, intinya kita handak baakhlak orang beriman. Kita ingin membahagiakan orang. Kita ingin menyenangkan orang. Kita kada handak membebani orang lain. Apalagi menjulungi ban. Ban setum kita julung, ban terak. Itu nang kubijaki betasmiah, banikahan, betahlil, insya Allah. Kenapa? Kita handak mencoba. Mencoba, kada jua pang mengaku sempurna. Mencoba belajar baakhlak orang beriman. Kada handak orang munafik. Hah? Kada handak memikirkan nyaman sorang. Nah, seperti beimaman tadi, kecuali subuh Jumahat itu agama nang maatur. Disunatakan, artinya boleh aja kada, tapi sunat sujud sajadah. Ayatnya tapanjang sedikit pada Wadduha. Nah, alif lam mim sajadah. Kalau ada yang menggawi kaitu, sudah, itu aturan. Tapi itu gin dalam seminggu. Hah? Kalau kada pang jar, kada apa jua, subuh Jumahat. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Subhanallah, jangan di hujung sana. Di hujung sana pulang, subhanallah, ya. Sajadah di situ. Disunatakan, bukan diwajibakan. Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, di masa tuanya beliau, kada ada sujud sajadah karena ya keadaan. Artinya lihat situasi lah. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. Subhanallah di situ. Subhanallah di situ. Mam, sajadah. Imamnya penyinggungan. Tahu indah bungulai di situ. Selamat tam belawan. Li'anna dunya manzilatuka. Hah? Karena sesungguhnya dunia ini tempatmu singgah. Kada lawas di sini. Maka jangan kita singgah ini diingat bahwa cagar berjalan. Ila an tasila ilal maqabir, hingga nanti bila sampai waktunya kita pun diantar ke alam barzakh, alam kubur. Meninggal ta. Wa haula'il qaum alladzina fi manazilil maqabir, mereka-mereka yang telah mendahului kita meninggal, mati, mereka semua sudah di dalam kubur. Yantadhirunaka fi kulli lahzatin. Mereka seperti menanti kedatangan kita. Karena alam kiamat balum. Jadi, selama kiamat balum, hidup di alam barzakh. Kada kawa beterus. Nah, selama di alam barzakh nang bedahulu pada kita, kayanya kita tuh dihadangi oleh bubuhannya. Buhannya kada mau menerusakan, belaju ke sana kada mau. Kenapa? Ya, alam kiamat balum. Ila an tasila ilaihim, sampai nanti kita pun akan berada di tempat yang mereka berada di tempat itu, yang disebut alam barzakh. Fal hadarul hadaru min an tadhhaba bi ghairi zad. Maka takutilah olehmu bahwa engkau nanti sampai ke alam barzakh bi ghairi zad, tanpa ada bekal. Memuji Tuhan kada pernah, berbuat baik buat orang banyak kada pernah. Yang ada hidup selama di dunia memikirkan diri sendiri. Yang penting dah sugih, urang mau makan mau kada, penting dah sugih. Hah? Korupsi alamat munafik. Kada adil dengan rakyat alamat munafik. Karena arti munafik mementingkan diri sendiri. Jadi maambil duit urang, iya munafik ngarannya. Kada mikirakan urang, kasian urang. Pokoknya bila kada membahagiakan orang, mangalihi malah lawan orang, aku, kata Nabi, akan berlepas dan tidak akan memberi syafaat kepada orang yang membebani orang lain, yang mangalihakan lawan orang lain, yang menyakiti dengan orang lain. Artinya, ada harapan diberi Nabi syafaat. Nah, jadi jangan dingalihi, jangan dibebani, jangan dibaratakan orang lain. Amalan ta? Fal hadaru al hadaru min an tadhhaba bi ghairi zad. Hendaklah kita takutan, gugup, tulak kada membawa sangu. Apa kena nang dimakan, apa kena nang diminum di tempat nang jauh. Insya Allah. Hebatnya lah Rasulullah. Urang tuh menyambati sidin. Imongnya menyambati tuh, iya dibiarakan nabinya imong. Allah, kaitu akhlak. Manawaki tuh lawan sidin. Dah, kena imongnya, dibiarkan sidin inya imong. Garing nang manawak, timbul Nabi rindu. Meninya aja Nabi nang manawak nda rajin. Kaya cucu jua nang datang hari-hari ke rumah kai, gawian tu bahahambur ulas tilam ja pang. Ulas tilam kai dihamburnya, baju kai dihamburnya, sandal kai dibuangnya. Tapi kai kada maanggap, jar kai napa? Cucu, kakanakan lagi, jadi kada maanggap kai. Malah biasa ai kai, menyangit kada, maanggap kada, ini cucu, kakanakan jar sidin. Malah 2 hari 3 hari cucu tadi kada bailang, nelpon, mana cucu unda? Padahal gawiannya mahambur lawan ulas tilam, hanyar nini maampar ulas tilam ada dihamburnya. Tabulangkir. Kupiah kai diguntingnya dua. Tapi kai kada maanggap, kai kada sangit. Kanapa jadi kada maanggap? Ay, kakanakan ja kai. Kakanakan. Kakanakan ja kai. Ya Allah, ngaran gin kakanakan, biar inya. Malah, ih, kada datang cucu 3 hari. Bawa ke sini ja sidin, antarakan cucu unda. Wah. Kaitu Nabi, meninya aja Nabi nang manawak unda tuh. Kangen sidin. Karena Nabi berkata, beri petunjuk mereka ya Allah, karena mereka kada tahu apa-apa, kakanakan. Mereka itu kada tahu. Fa innahum la ya'lamun. Allahumma hdi qaumi. Ya Allah, mudahan jar nabinya sadar, dewasa, bapikir kaya urang tuha. Hartan hari ininya menawak unda, menyambati unda, fa innahum la ya'lamun. Ini kakanakan, urang kada sadar, urang kada paham. Nah, mudah-mudahan kita seberataan mencoba baakhlak akhirat. Kadada lagi mementingkan diri, kalau hidup sagan kepentingan pribadi, tentu sudah berurusan dengan keduniaan. Handak nyaman seronganan, handak sugih seronganan, handak dipuji seronganan. Lahirlah akhirnya sombong, hasad, ria, udah segalanya timbul. Nah, jadi mari kita coba generasi muda, tanamkanlah sifat peduli orang, peduli sama kehidupan orang. Nanti kamu kalau jadi pejabat, kamu rela lapar asal rakyatmu kenyang. Nanti kalau kamu jadi orang yang memimpin, kamu rela nggak punya uang asal orang lain bisa tersenyum, bisa bahagia. Kenapa? Terbiasa mikirkan orang, terbiasa membahagiakan orang. Tapi kalau terbiasa handak sorang nang nyaman, handak sorang nang senang, bila bajanji jangan diharap. Kenapa? Nya kada pernah mikirakan kita. Ngaran sifat kebiasaannya mikirakan diri sendiri. Bila dijulungi tugas, harapannya menggawi tugas, kecuali tugas itu demi kepentingan inya. Tapi bila sudah demi kepentingan umum, demi kepentingan bersama, kan dalam organisasi, utamakanlah kepentingan organisasi daripada kepentingan pribadi. Memang sifat orang beriman seperti itu. Tapi siapa nang maamalakan? Nah, ini nang anuman-anuman, mudahan-mudahan lihat ading-adingan lagi sedang sakit, bahagiakan, bakal kalah nang tuha. Akhlak. Nah, jadi ulun atas nama pribadi, panitia masjid, ya terutama yang jelas masih meminta ampun, minta maaf, minta ridho banar. Ya kadang-kadang lah masalah kita di majelis ini nang nyata aja dulu, hujan ya kemana bukah. Hah. Jadi minta ridho, minta maaf ai. Benaung di payung, di payung acil. Cari acil. Cil, umpat benaung, Cil lah. Ulun kada bapayung, Cil lah, ya. Ujar acil, sini nah kita bapayung bedua. Sapayung bedua. Duduk mendengarakan guru bebacaan. Tetawaan. Timbul bepacaran lawan acil. Ya, tapi kan kita pikirakan, kita pikirakan begamat. Tapi alhamdulillah pinanya. Ya mudah-mudahan ai. Sandal dijagaakan. Itu orang beriman, mikirakan jamaah. Mun larang kada jua pang sandal bubuhannya nih. Tapi ya dijagaakan. Kendaraan kesian kada larang jua pang. Helm kada larang itu kan dijagaakan. Bila pina ada maling, kulimik-kulimik tah, terutama hatan bulikan tu nah, inya begabung lawan jamaah. Inya pura-pura bakarubut lawan jamaah, katahu maling. Nah, dipantau, diliati. Maka helm urang buatnya dam bakul. Mun dam plastik kelihatan bakul. Nah, di bawah lapak ada besisimpan duit dikikih-kikihnya jua, inya kasian handak bacari jua. Nah, jadi petugas ai mantau, liati kaitu nah. Iyalah. Ini nah, sound system wayah nyaring di dalam, wayah gamat nih kayapa kisah. Nah, nyaring pulang. Nah. Tes, tes, satu, dua, tes. Nah, ya, nyaring. Luar pang kayapa? Tes saja terus, cari terus ikam anunya tah, rumusannya dan solusinya. Insya Allah, pokoknya pasti ketemu. Supaya Masjid Raya ini kada kaya bahari lagi. Zaman waktu tahun 110. Itu bahari lalu nih. Nah, berita-berita di tengah ada mendangar jar. Bingung ulun guru ai jar, urang tatawaan apa nang ditawakan, jadi ulun tatawa karena tatawa urang. Ya bujur jua ja hati. Seorang duduk di sini, inya duduk di tengah kan ada laporan. Ulun guru ai jar, di bawah pohon tu duduk nah. Kadap, kada belampu. Jadi jaku ikam jua datang talambat. Jaka sungsung ka dalam. Kada guru ai mahabari banar jar. Anu, dahanu kadap jar, banyak urang bapacaran. Ikam pang, ulun nomor satu guru ai jar. Baca jua.